Ugusi. Chinsa hisato chia bono botuko manchu moriga ya seri tukeriga ria ikomi umutinyu 12 mwaka yiga bwechirubere 25 mbia mona soko gendra kwegokia na kubwatia miroberio hegendreta sembeo yen soko TV enchira bene bono ngo kwarigania asemesema yakuru ensoko chinsa hisato tosanga manga ya nekiwe ase ritukeriga buna batambe nchenkuru kwa Clinton Ndigi ase bagaria batoko bwatana na bobo tukobwarero twagosabirwe karansoike obena intwe kurbono goika omweri ase keria mesema yakuru ensoko chinsa hisato achakira bono. All right. Karibu sana mancho murigeria bono butuko bware tugochaka no robotiro kubwatia musacha yo moho yo taramanyekana goikira boniga niganya ko baka gusambwa goika gukwa obutuko bugokera rero ime yekenyero kya bunyansiaga kigotoka nsemo yo bunge ya Bobasi county ya Kisii asogo kagirwa akoba omoibi nigasaganwa n'abanyakenyoro maiga yaye gutoka kagutagura enyumba eyemo naboigo asanya ko baga kubwatira nigwa senseme yo na gusambwa goika gukwa abanyanyimbo kuru asegeta seni kyanyangoso nigo baikirana kurusyo mu biro yo asayo asobo tukibwacha kibori boryoka komanya ninki kyanya tukabage kwirera egekore kikokorekana muri kito Dominic Onderi na tumanya senchero bwikirana umukagiro ya mubobo ibini gasamba goiko kona bana kinyero babunyansiage ward ya Basi Bogitari bunge ya Basi county ya Kisii maiga yogo toka emenyombe masa tagurete na goswaime abwase abanyere bamutangiranete oreime ase airete gitambukiro gigotagura mabate na gotama ase abana kinyero bamubwatiti na kumubwata na kumusamba goika ogokwa bona gerona igwe kurate inanje na minyoka na jana nyora omungwano yo bwatiro obekirwo morero bona igo nago saba abantu baminto oyoro legenteke ande kabwato koboko gotambe agenda atige kontena abantu mbale noyo bweka nini oyo bweko chitega nabwate esigani yaringe ko rumumuro tari ubwekenyoreke nabwate esigani ya morente tega egere bache gukora ubusari obu na namanyete no monyene nyombe takorete tari ngoro ngota ni gasiengiya nande korokwa example korokia bamura baito batige bintu binge bya bana abo baito batige bintu binge bi barigerie karikino ke bwate sinini kaliye kikinyoko na iso babwate batige bintu ko saka bintu bya bande abamenyi bekinyoreke ganigo bamuchiri abayibya soko bachanda amaga yebikora byo bikomentekana asama tukabwangoiga ase abayibi babiri bakubatarera ase chinka cyabo nonye nase chikanisa cyusi kimboli nche ibukurwaiga bwangoiga iki machine kiyo botanga sachi nche ibukurwaiga nabono musacha ungabu no yokole muna yanga bunaya twabeire kirori nole bali batagete gucyunga no boyibi na basabire goikeraiga tigatunyale togotiga kwa sababu tobe abamo babo bokogikerio boyibi obo kwa sababu kibora agenderere abange babo ntumie negisaku kya mambi nkebe gekoera kama guchimagika bona karana tama baminto mwanya getinke nabotwa honto kiranireiga omubere bo mukagiro yiga nigo rusi gwasaiga nabanyimba kuri asegeta seni kyanyangoso ekirabono ekigoria kyo kinaboni yagia sabiro gwetanga kuri asobo ibi tigobo ibi yanda chikanisa njio tigobo chinga mokunya okaransa paka abana baino paka abana baito akirete omorembe mutagwanja kimotigobo ibi magende kanisa morenge yo manene bweka iba moko jente bweka ineka bye abato kumeti na bato na mwandako kubatikana no komentekana ko bikora byo bikura sorgongorega niga abantu bonse banya ko basabe serikali nyara ko bagotinya oborendi asaiga erigo kenene bikora bingabine biga kuripoteri tsen kego na mbemo gien soko TV kuro kenyero kya bunyansi ya kutoka gaiga ase ward ya Basi Bogitari gaiga ase bunge ya Basi county ya Kisii eretarian Dominic Onderi Nyabuto
Toskabusio mwanchu morigeria sorbotironde nikobono eamateyemo kurwa sekinyoro kya boyeiki botorie wodi arianense mwe bunge ya Bonchari county ya Kisii ya esokire na kuboria serikali wesona nigati helio kubakonya asibono batebiro buna umusubati bwenkeyo nikobono abeire gakundirwa asamatuko aetire asabantu batamanyire babire bagotagora na gosoa se nyumba yae na koenekia oboibi Wanyana bo nikobono umusubati bwenkeyo haorokire obuba bwaye asikeri atebire buna noko gosereriwa igoro yendemero ase enkeyo murikito Pethuel Machini agotomanyia senchire wikirano Emate yo musubati roskirbo kurwase kinyoro kya buyeke wodi ariane bunge Bonchari county ya Kisii niko esokire na korokyo kogechuo kwae sokonirwa na ko negoserwa kurwasobore mu bwatigere tunangina byaro yori nyagusira Ano muchando mbwate twamenyete bujana makobyara kera lingimo tukamenya nero tsabwati muchando ndi bwensi kera makobyara asira nangire kororo muchando tali muya abante bago chagiti tukonta iyo isikonga kali kanisa abwata bangatere ibintu byane bansalirie ibintu byane ngo chananyole bisaligete Rengana no musubati Rose nigagoteba chintunda chinyinke nigeni wayae yabereke goseriwa neyende kuibwa igento kya motigere no muichano ase bikorebyo byogo hikiranirwa chingaki achire kanisa itukeli kero nalenge kanisa ngachigoicha nganyora maene birole byane byedirisha ya mabyatiru no morango njenga omega natebete batule timba nkonya kende ngatiga igo nande litukoli kubwati nande bagacha nande bagaswa chikoni bagata chibesheni cyane ekene pingarangiria bayiri bagacha bagachigukaranza gukwana lingene machibu tatogeti ekera nategerera nande mu wike yame yakabire igege koera nande nkoirwe kanisa tukulia chimamosi nande nganya abana basalire chidirisha cyane chonsipi cyenyombe ngima chidirisha inye bagatagule chikoni yane bakarusia mabati yane mabati 16 Boigo nigaereire nigaberga kogoserwa bugima bwae iri kunganya kurwa subore mubo asatige na muboria manke igoro yobugima bwae nabana baye asa motkare bosio Bana bakonya konge bitisho bagontenga nganye kurwa bono tima itinga inkogenda nabana nimbwate mbwata abana banane saizi abana bane mbwata abana bachete form 4 babere nimbwata abana bali college singaniri gosomi saidirisha timbo ati chisuguri bakaira chionsi bono gonsi nyirenga kera bagonte bindu angende makobyara nasirete timbo ati makonyu ndi bwensi mugakone tayo Bora none jijirani cyane chikumetine kinga ibono nkogenda igonzi nyirenga nga ingutamira gochi Torekiga niko kyabayireire abamate wesokya na kuboria okubwatrana ire kwene kibona nkomokonya baro musubati uyo konyoro bwene bwae abamate tokonyane tokonya munye musubati uyo ikiagera bono na igite kunywa mungina kale moyo ina biara mumuru yo ate ulingi musaja na asirite mumuru mwaona uriri ombongo busaligite kidogo Igobo nonye nere bikotigarita abwente kulendu amasikani abe atigeru buli mu buli ba mwete bono muna tubu mayete na kitu wale kumurwanira banye konyarekana linganire karira bikwa se media ya serikali mukia tua elinde nyako ego asenkeye nyene konyarekane barase bekwe barase nyako abagukwana umayene oyo nyorete kugora saya asarenda arusha ga portion kaye obonda atigere musubati ya nyako bokurima Asensema ya musubati Rose niga isokiri na kuboria serikali wesoni gati ere kwene kinga ko bakonya bare anyore obwende bwae Wana usaba kwane na asimole se serikali akimondolera mabira moiso ime egera monkonya mangana yiga useni nyale ko konya kanyoro bwene bwa Reporter Ensoko TV kurase kinyoro kya buye kibunge ya Bonchari county ya Kisii Pethuel Machini Mana murikito Pethuel Machini na roboti rwa senchira yobo ikirano tobuskabosio mwanchu murigaria musayamo haserita Kevin Moseti kurwa sekenyoro kya bokemweri kegotoka nsemenya cheki bunge abo basi county ya Kisii ningo bona gosaba serikali komo bwene bwaye maiga yogo saganwa no munyanyi mboyomo bwigita seni Kenya cheki murikito weekly forenge na murikiro roboti uru abona atwarganira senchira yobo ikirano Omusayo yomo kurwa ase kenyoro kyabo kemweli nyacheki ensemo yebunge abo basi nigo aesokirie ere kolero bwana bwaye maiga yogosagana no munyanyimbo yomo kurwa segeta seni kyabanyanyimbo Kenya cheki sasa manyitangoro Kevin Moseti yalenge Sunday kitali kijalenge 21 saa moja igo twali koirama be nabutuete polisi igo abutwalenge nje na Jazz Onjali na Felix
tugeta polisi abo tugenda ekemesiringira abo saipe abo polisi ensemo tugenda kubeka amabere boneke tugenda kubeka amabere musigari nara abo agachaga tukwani kaboli akambwate sweta kurumega kamboli nayo kuru Kevin ngamateye agante iso abo chiga iganchuko chande tukwana naye akangira uchi polisi mabulende kerangira akangiti murango mae gabwa gansoi magante ituga mansabo akarusio moro lenge gabu ekwerende kona gabwa karute bunduki amesa cha kongita no moro irende nki ari gokobuni wona era ari kongita tali gonde abuno go suspect nki yawo gokobuni wona njemanya bwo suspect kwano mwitike nara abuto alenge nere kero na motigete wona nalio yakolite kwerende agaja kamwe namba kanga kiresimi akamboli mwisi kuyo kamwe na akaina ni namba so musigari oyo bontu metinje gusino musigari yo lenge keranga kirete simi korengana na kirori uyu barenge komo ekero bakite ko ni mabere nigo baigwete bikuro korwa asigeta sene kikia banyanyimbo abo asaba munyoga tego chiaroro abo asaba munyorete gago ikorwa ne mioro ndrako beka mabere akego tokaigu umuntu ka ukura kero tuigo umuntu ka ukura tokagenda tukachikanyaro musikali yabwa tebeti andrete guita Kevin musikali yanda to muita ne beti tubona tukachikoligererio musikali yo agatika kumuita na tieto kumuita ntu tukarua tukagenda na Kevin tugacha tukarua ali tukaira Kevin aseke mesurigete kerinye cheki ekyo ogumya karibu na omusayo yota amanyete ekyarenge ko boligwa abo bono aseretwe asomanya gitari eryo kwenyorera oburwalia tebunduki amesa cha kongita no moro irende nki ari gokobuni wona era ari kongita tali gonde nigo aichanete ekiagera no nyote mere kubeka chiroboti asigete seni kikia banyanyimbo nigo babere bakwe bacherwa na kwegwa kitari gicingao kolende goikira bono karanyara kwegwa obi tukenda abunya chekirende kubwate kwerende kolike statement nya kubwate pitirie yu mbate tikotolikira bana gutungaina ngaina una igoro no twalenge ya takere batolikere ro bagatotainga atyo mo yubwate case tayo ngabakachitari 17 ale mambi ya tukachigoja tupakata usiesi na rogodiri na mugana yo ona taiyo ande bakatwaji talikigete bakatayana na moche ono nigo bayesabira serikali komo bwene bwaye elinde omanyanyimbo yo airurwe getambakero kiri chiko alright wana agusaba kwa goja serikali ngoro kichinga kibuneti njogo za bakwana kya serikali liyo yuabwa turu kwerenda ate benki aliko ngitero chiro mora aliko ntonya na mugo sereta yunta maiti tar kumbwa tansibe elinde amagana yo agambo wana na mugo sereta maiti jutali aliko bwata cha ko ngitano mora ndi musigari oroje nago umisete na umisete ono no muturanga gite bana basiraro ko bado bakabona yango iburo sane tagerenje yake Thompson Osoro no yomega tia baigereri babwane bamanyabanto nigo agikerega kolekyo kabono iga umuro itanya kobeka opi alinya nyacheki police station na abasikali baunchukire babeire kinyangau nabo bwene ire kolenda abananchi tali baro bwene go itaba nanchi bago bigo itaba nanchi na abasikali bago itaba nanchi. So we are appealing to speed attack action. Bono nigo yatigere ase serikali kweneke buno musayo yonko nyorale obakonyi bwa bwango eliagendere nemerobelyo yokubwata lechiko inkuripoteria Ensoko TV kuronya cheki ensemo yebunge yababasie county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge Yamano murikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchiro bikirano togoskabasyo mwanchu murigeria ensemo yekiombe kiabatami bechisegi chuma kabwe chirubere na isano na ibere chiribere na isano na isatu me county ya Kisii nigo bono baesokire na kogania gwakanwa engeria yabo ekero busekero batanya gwakanwa hange emyaka 20 bono bakoragwo no munyakero gobo me county ya Kisii Joseph Atambo nigo bona ichaneire na sekia batami kurwase chinse mu chinde chinse ya Kenya bakanire na barabwo ba muborire omuraibwense omuske William Ruto hanyara ko bagakobeke emirobiro yoko bakana bonsi asebono bagandire serikali kwangoya na koene kyangwakano bare muri kitopetwel machini agotomanya senchiro bwikirano ensemo yekiombe kia batami kurwe county ya Kisii nigo baesokire na kurwekerero kia bukucha serikali yemaiga yokombi wasegegetambe nabo igo batanya kowa engere yabo gesa chia segicho mwaka bwechirubire na isano nebere chirubire na isano na isato okwa na asiribaga yekiombe kyo nigo manyakerogo bwekiombe kyo asirita Joseph Atambo
anyakabaga kwerera niga bange banyakaba konyora magani ao ayo bataranyakaba gwikirania asinge nchokorinwa engeria yabo atambo niga nyakabaga kwene kimna niga batami banda se chinse mo chinde chinse ya Kenya banyorere chibesa na boigendemero asibara wime county ya Kisii baombiwe na bakumeti ninki kogera. Leo tumekutana ili ndio tuwe na mikakati. Tunataka serikali etulipe vile ililipa wale wengine wa Central Province na sehemu za Rift Valley, kwa sababu hao walipewa shilingi 1400, wakapewa shamba eka 2.5, wakachengewa, wakapewa maji, wakawekewa maji na vile vitu yote inahitajika kwa katika nyumba ya kifamilia. Haya ndio tunataka kutoka kwa serikali yetu. Nigatamba nyakabaga oteba niga omuraibu ense ya Kenya muskwiri Ruto anyakabaga kurugochika buna abo batanyakabaga kona banyakabaga gwakanwa egento bakumire ninki barobo batarakanirwa wikira bona iga ati tunafanya tumeaitiwa ya kwamba tutasaidiwa. Hata ulisikia rais mpendwa Daktari William Samoei Ruto tarehe 30 mwezi wa 9 akitangaza ya kwamba waathiriwa wale wote walihusika kwa wakati ya 2007 2008 serikali inafanya mikakati ili walipe, na sisi tunauliza tuwe ni umoja ya wale tumejipanga tulipwe, tufanyiwe kama vile yeye mwenyewe aliahidi. James Obuoge noyomo bwa abatami oyonya shilingi 10,000 igentanya kabaga kwene kingane chinkimono na bigo na machaya. Mimi ni mmoja wao kwa ile pesa ambayo ilitolewa mbeleni kabisa shilingi 10,000 ndio tulipata. Pesa nyingine tulisikia ilikuja mpaka hapa kwa DC tukakuja tukangangana kuenda mbele, tunaambiwa hakuna China. Sasa kujiuliza China inaenda wapi na nilipata shilingi 10,000? Ninaambiwa sio mkimbizi. Pesa hiyo sasa tukafuatilia, kuna wenye ambao wale ambao walitangulia walikuwa ati ni viongozi, mpaka sasa ndio wanafuatilia nyuma wenye walikula hiyo pesa. Hatukupata hata hela, ndio walipata hiyo pesa, na ndio tena wanaanza kukimbilia sisi nyuma hapa, wanatufuata nyuma sana, hata wanataka tuingie kwao, na hakuna kitu tulipata kutoka kwao. Pesa yetu walichukua yote. Sasa nikilio tunalia, serikali itusaidie, waone hii maranguzi wametuumiza, wengine walikatwa mikono, wengine wamekufa, hata wamama walibaki na watoto, pengine wazee wao hakuna. Sensemo ende niko mera nisindiga oyo mubo batamya bakora sensemo yambita anyakabaga kubori serikali wesoni gatina kubakonya erekonyo bwene bwabona boigo kwa kanwa asabona batamya abo banyakoba kubori serikali wesona negatina kwene kinga konyora baro bwene bwabo na boigo kwa kanwa enengo ndio tunakimbisu kutoka. Hata mimi naishi huko Mbita, tunakimbisu kutoka huko. Sasa kuanzia mwaka 2007 ndio tunasumbuka mpaka saa hii. Kupata kitu chochote. Tunaomba serikali tafadhali etusaidie, etujue na sisi ni waathiriwa. Ndio wengine watoto wao wanakufa. Sasa wengine wanapotelea na wasasi wao, si kupata kitu chochote. Tunaomba tafadhali serikali etusaidie. Na wengine ndio wanatufuata kutoka nyuma, wanaarifu hiki kikundi, lakini ndio tunaomba Mungu. Na sasa hata serikali tafadhali tunaomba mtusaidie kama waathiriwa. Kuripotia Ensoko TV Kurigo Muchobo Songo Nchempethuel Machin ni noroboti ura senchira yobo ikira ntogo skabosyo mwancho murigaria mujumbe bwensemo ya bunge ya North Mugirango Mheshimiwa Josh Nyamoko ni gobono hatebirenga era ni garache gutigara ase serikali eyomuraibwense umuske William Ruto herina chikonyora amagendro asairenga hokwaga chokwereri ya SGR ni chigwetera sensemo ya konga se bunge yae ogochikwa kwa obusogo chakyo kwa university hasensemo yo nabwo bwaga chiwe chinyomba cy'abanyanyimba cy'ikigoro tukoriya rero imeyabo mwagamo hensemo ya bunge ya North Mugirango igatia barabaikirana ngamono mwakilisho basubati ya county ya Nyamira Jerusha Momanyi hoyo mwabakuru wa county ya Kisii Doris Aburi mujumbe wensemo ya bunge ya Nyaribari chacho Mheshimiwa Zaire Janda hasabano bagendrede kuriya ira yogochia kwa boko serikali ya William Ruto. Steven Nyariki agotomanya senchero bikirana asomo yaga bwoko igora magacho yoboraro gochi abanyanyimbo banya Kenimo Patrol Pace nabo igoko bwato kwa wecheki cha Uwezo Fund
ase byombe 20 umuyega ora wano mubunge onoti mogrango moskecho Shinyamoko na wikiranwa no women representative we county ya Nyamira moskeje rusha mumanyi oyo kisi Doris Aburi Donya no mubunge onyaribari chache Zahiri Chanda aiga umuskenya moko eranga ekende getambukiro kingenjo gyokoreto borendi wokorenda chikawa che factory ye kawa ya Nyakenimo iyabeire ke wosirie nibo nabarendi goitwa ase kabono to enter into the factory and broke into the store where they managed to steal an estimated 2,101 kilos of jelly that were equivalent to 8.5 bags of jelly estimated at 20,000. Onye mwe igwano musiki chairman akwana yakwana na tuwabire tego tuwale problem asense meye asenye nchiyo buibi we kahawa. Hiyo ndio sababu tuko hapa asenye nchotua rwete ila na wika to make sure abaskali balia wabonta go chunge bimali byito bachira otu rwete ila na mtuba bachira nyombe imwara nyere gaiga aya na William Ruto asante sana ya sabono nchiro leronko rutoli check to 20 different groups. Nyamusi Highway 50,000. Ekereke kioni go moskenya moko agendere wakira iko kwa serikali yo moske William Ruto asereranga ekero asugete korwa serikali nigo chipara abegete asomoroberio yarusetiwe asebono chiraniwe nyuma yo kwirana serikali lakini nkanda nkaliria nkarasuka kubwa serikali ndio narasuka ndio na sawa nganda ngataona bono tiga abagusi tone kubwatana nayo ekero ngojuza na nale budget yana abegete yagare garusi lakini ngana gatumia akili yane n'abantu bari babunchukana nka babo batena tiga tuskiuchiga moedio we lost out but when we pale ile tuanyira ni yororo nyinyi watu wa Nyamira mmepata hiyo railway sisi kama wakisii kutoka huko na sisi tumepata airport tuligereria abantu baminto nabo kuiwembe obuneko gusa naenda abantu korora muri na kiero cyo kimoto asensemo y'abateneri b'abasubati ba Kisi na Nyamira nigo bagendere kubatoke kurentindi go cyabamenyi bari abagosara abana banyeruka na bari ababikire bosi oboiti bw'abana bake kutoka Kiaminda sio hata anaua msichana wa miaka 13 kwa sababu ameiba yamini na mnajua nilisikia vile yeye msichana ameiba hapo. Kazi ya kulea na kufunza na kutunza ni yetu, sio kazi ya kuua. Afadhali ulale njaa lakini usitume mtoto tingatinga saa ngapi? Nigekerekyo basabira baraya basubati basikwe tuarani tuatira wakoruki lakini wale sisi tuko focus. Stephen Nyarikembone Ensoko TV North Mogrango county ya Nyamira Togoska bosio manjumo higeraria ni gobona roboti ronde tokumanyi gwabuna engaki amatuko 15 nerimo yoko hegerera na kugikiria chisegi chegenka haika omweyo litikoria rero iga serikali ya ruro koboria gochase amate kogendera gwetanga na kubwaterana ase chisegi echo murikito Julia Obuba na roboti rasenchira iboikran Ekiombe kama gyokorwaniriro bosibore korwas chisegi chegenka gya National Gender and Equality Commission nigo ritikoria rero gyatwarege karasomo baganya Sarova imeyomo chio Nairobi na gokwanerego yo gotanga chisegi chegenka ekara matuko 15 no moyo kumurekera chisegi echigo ikomo eryo rero
First, I just want to congratulate you, Madam Chairperson, and your team for the very, very good work you've started. You've started with a big bang, and we want you to keep the fire burning with your Gen Z CEO. Yeah? We have seen now NGC coming up, and we really want you to keep the pace. Your CEO is a pace setter in the STEM, and you know the young girls just say, we are watching her footsteps. So Raboti kora somo nyanyimbo manene Douglas Kanja orurwa soma na Mohamed Weko nigate babuna babere bakubatirana ne kyombekyo asokorwa ni kisegio chichegenka. Let me acknowledge that for many years the National Police Service and the National Gender and Equality Commission have been key partners. Bound by mutual interest, this forum presents yet another strategic opportunity to fortify these relations. The National Police Service has been steadfast in the effort to combat gender-based violence. This year, we joined the global community in marking the 16 days of activism against gender-based violence. Nomonageri wa serikali Dr. Isaac Mwaura nigate babuna banchira nirano roboti we kyombekyo asokorwa ni kisegi chegenka. As the government spokesman, I want to say that the government fully endorses these reports and will stop at nothing in ensuring that they are implemented. You know, the National Gender and Equality Commission is a kind of fourth arm of government. Constitutional commissions and independent offices continue to play your oversight because you can actually do the prefectorship between amongst the three arms of government, the legislature, the executive, and the judiciary. Ayani gakorekana kera chisegie chichegenka chigendrete kwene kigwase amate. Julia Obuba, Ensoko TV. Mwancho murigere tuteberitase engane iyo ndabona wabuna enchira yamo yogo keya chisegi chegenka go gender based violence GBV niko bonega tia boroki wa Kurwase University ya Kisii abago somera lichiko batware hege karo kyabene erigo semania igoro yechinchira chiekerero echoko ne kyabunango ikirane baremero beri yogo tanga chisegi echo chegenka wetera semitandao okwana me yeskuru yo chinga kichoko nyora bose chinga kichoko egwa hamaigerio buna barachiko babago ikirana gutanga chisegi echo wetera ase emitandao niko bona abarku wabo baruro kuboria gochiase abananchi onaposonde bwensi okubwatira ni wase chisegi echo tachi kunyara ko bakago kira korenda iso kiria nyore obokonyi. Leo tulikuwa tuna commemorate siku ya human rights ambayo pia tulikuwa tunamaliza 16 days of activism. Theme ya leo ilikuwa human rights, our everyday essential. Tulikuwa tunaweza kuongelea technology facilitated gender based violence. Tukaweza kujifunza jinsi ya kujichunga tunapokuwa kwenye mitandao. Pia tukaweza kujifunza jinsi sisi kama vijana tunaweza simamia rights zetu, haki zetu na kuweza kuziongea kwa watu wengine, kuwaelimisha jamii. Wanafunzi wa Kisii University wameamua kwamba watakuwa katika mstari wa mbele kuzuia vita ambazo zinaendelea online. They will be responsible and they will use their social media responsibly to create positivity and to build a creation of human rights. Abantu bonsi to the community and the whole country to went go chamo to manyena go comment on a platform on something in a negative manner, that is in GBV as a facilitated through technology. And the good thing to iruvono chi platforms to guchinamba cha DCI chinamba cha usikimye chinamba cha chi platform au choko report in case ebintu byatoikere nonye na arinka genda somo chief mueleze na akore iruiga na iga maybe on an online platform on all these GBVs happen. And now you are talking on how technology ya nyarire maybe ko facilitate ya mentekanire bono toko rigichinchera chiranyare ko kyana ayemo yabono ko report kende no abantu kwerusia ko protect
enchera bare on their online platforms. Teko genderera igas chingaki amangana ya gender based violence na bagusira asengento kero muntu na bakoba aware yegento agakoreru kereke bena ko report igamangana na bakunyara gokiana. Based violence ne ko involve ebintu ebinge ne bwate physical violence ne bwate social violence ne bwate economic violence ebintu obuna rape ogotibongwa kwa abana abaiseke pia wavulana wanaweza kuwa wamedhulumiwa kijinsia ebuna biko involve rape alafu pia kutukana mtu online about lowering someone about self esteem na biko include violence as gender based violence. Tuskabosyo mancho morigeria muraibwense boigo ni gobono aigereire obwamate bwense ya Kenya na America hasate biro kubwaterana kwabo ni gukwabekirense ya Kenya siri bagari tangani asogwikirania kobeka essay yemikataba yogokinia sector yobo chenu ensengima ense ya Kenya bono nigera chie konyora chilingi chibilion chimibere na isano na isatu asegeka kimya ketane rubusyo ase okoigwana okwabegitu essay chika kyomuraibwense aikiranita setario bene imeyense ya America eiki yaita nigaringi ko yakwana iga asumoiga oikomina kabere oyuho chirentamo chiserikali chechi county hamone area nene ase okumurekera hobwa mate bwabo na bwo kuringorio bokoreri asaba na inchi na bwo kwanekia magendro na chigwikiraniwa ase chinsemo chonsi muri kito Julia obuba na twarga ne robot rwa senchiro bikira Okwana asome yugo ikomina kabero yogo chirenta me serikali ene na mona chirichechi county komurekoro bwa mate bwaba mona kuringoro bokoreri asaba na inchi oyana kigwa senyo mbene ne obora imeyo mochio Nairobi omaraibwe nsebili amruto ni ga egerere getambe kerege serikali ya America goche gotoma chibesa choko konya sekta yobo chenu wetera sama shirika ya serikali maminchanari atari ya serikali. It was also necessary for us to further consolidate the relationship between the United States and Kenya by signing an agreement on matters health. That agreement was a request by the government of Kenya because health is one of the big tickets that between the national government and the county governments we have been focusing on for the last 3 years. And it is because many families, many people in Kenya have suffered a great deal. Many people, in fact, estimates have put it at almost 1 million families every year sink into poverty and debt because of hospital bills. And therefore, it became a concern for us as citizenry in Kenya. It became a campaign matter for all parties in the last election. And we have robustly and aggressively undertaken far-reaching reforms in that sector. Omuraibu nseba igoni ga egeriro bwa mate bwense ya Kenya na America asate ebiro kubaterana kwabo nigo kwabekire nse ya Kenya siri bagari tangani asugwikirana kobeke se ya seme kataba yogo kinia sector oba chenu ensengima ense ya Kenya bono nigera chikonyera chishilingi chibilion chimibere na isano na isato asigika kie myaka 5 rebosio asoko igwana kwabegetwe se ichinga kyo muraibu nse akorete taro ya bene imeyense ya America wiki ya ita. For the people of Kenya, the United States is supporting Kenya with $1.6 billion, which is just over 200 billion shillings over the next 5 years in the health sector, a sector they have been supporting for a long time. In fact, the numbers show that the United States has spent $7 billion in Kenya on matters health over time. Kukwana asome yugojo bo igono makonyi bo maraibu ensekidure Kindiki amono monyekero go bweturetia abagavana Ahmed Abdullahi nigo bakwaniro kuganio kukoro asoko ene kechi serikali chechi county amone area nene kubatirana chire ko ene kya magendro amono bakoreringo ikabora saba na inchi. My observation that we have done well, but we could do better. And one of the areas where I think we need to improve
is on operationalizing the workings of subordinate structures of devolution so that to retain the summit as the highest policy directing organ of the Republic of Kenya in matters devolution. We appreciate the continued efforts by the National Treasury to stabilize the equitable share disbursement schedule. However, there remains critical issues requiring summit direction. The same will be discussed at length. And agenda number 7, they include SHA reimbursements, road maintenance levy fund, costing of devolved functions, and the passage of the County Government's Additional Allocation Act, among others. Julia Obuba, Nsoko TV. Mancho Morigeria Hassan Semo yechigo sojobono nigo abaibori kurwase ebinyoro au naboigo abasae chinga kichiga chumutumoko mutambe bwerusa banyare ko babagwe soke na kwera ali bagwetera kwene kyanga nkoyengenderie bare ase talanta cyabo abaibori nigo bono bakwanira kugana ukororo kwa barayigwe soke kwene kyabunango basira bara abaroki wabo ekwebeka ase nchirenge ya chinga kichige eneti baya sonania ase echisabu chimbe naboigo amariyogari yogotinde umurikito Vincent Monda na hatarira egati yebiti bechigo sori chichiskuru au abono twarigani roboti rokobwati ase nchira yoboikirana Aigastegeti keskuru yoborso ya Nyankanda gotoka imeye ward ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chacha North County ya Kisii nigaba saebe timu yenkoyo ya Nyankanda FC bariganiri abamu abokoranye kuro egotoka ebunge ya Kitutu Masaba County ya Nyamira asego soli yomopira asego soli yeye abanyenoro gonko Nyankanda FC bababwira abageni nyekuro FC chigoli status chigoli bere chigoli chonsi cha Nyankanda FC nigo chabe kono mogosori obadia naboigo cha nyekuro FC kobekwa na Cliff amona Harand asegetieke Nsoko TV ya sankiramo na wikirifunyiro Nyamumbo oyoro mwalimu nendo musemye bwa basayaba niga kwanire obuya bw'ekigosori eki nabo iga makongwa ababwateraniti egetieke ngukipkira abana bisi diba bagucha kona ko endali chiasa magana ya na kunywa marioga ya yugutindia drug abuse and whatever lakini machanda babwate pero kuni mupira mipira buneye batabwati uniforms no moko ligeli magaga sabale bande mbaro batabwati bikoro tubuga ko mupira nainde una origele tikere magaga kenge bwati it is a disaster tugo kiligere liga no asabana bagwakira mupira kiligere tigo chimat ne kende kiligere tigochia tole ko nyole nchirano no kore volaize ke tieke abana banyole bagwakira mupira asokorra kwae niga goteba chitaranta nchiro asobonge isi chikorekana saba sayaba kagoteba buna onyendiria yanyarekana abaraibe birabwe binene baikirana se chigosori bunechi na kungusago chigoro baliekegwa kyarorekanire yakongire. So we are looking at na kibono tokunyara kona cha talent ya bana fact talent igera se binyoro ikenyoro maiga to konyore chitimu ya itogune ya Shabana nyendibago cha scout into these villages bacha baligeria bana bara akira na timu ya Shabana bako mupira Nyairo nigasabiro kubwaterana kurasa abantu bonsi naboigo abarai ao baimokerere igoro na gusira chigosori cha soboamo twale konyare nchira yo kubekipu abana bisi ya CBT aigana boko nyorana ne rusa ya elrebuya na bana kaboika kabakwira ne skuru abare on good condition tigatubwaterane as a community tunaje this talent lakini yonsi yonyore na mheshimiwa wako nyara gocha we are here support these people abana aba na voto gocha twate bunga aba exist the future generation but the generation is now abana ubono baranyare gutosukuma gochoto igongo ajia abarai baitu especially on MCA egamuna into se ward ya Monyerero yaba MCA Pito Tachi yaba wa Muchumbe MP Jafet Nyakundi. We are just asking Koranje jirende na yero muranyale gukonya abana aba banyali bunenga ke yechirusa buna barega igaisiko asking abarai baitu kamuranje nyole mo kunyara gotokonya
batokonye baya talent ya bana biki gusire kigorie geke ase chigosori ne gitambukero kenene sana torake chigosori kurwa bukare nigo chiarenge nchira ya moyo koleta abantu amo iri basange ngana ya magenderero buno kubekana kurario molembe ase chinse korenda ase kigorie ke kubasira ase chigosori no kuba moyo na kubatanga kurasari amabe araganyirere umusae. Vincent Monda, Ensoko TV. Manchomo rigaria abono to ikira mwerio abwe mesa ya maya kurwa Ensoka sobot koboiga chidagika chabutokire emerongene igoro ye chinsa isatongo kwa kirambe yomana sobo sangana intwe kurutoga chagite wikira chinga kichiga na boigo hinyoranga na bokogendra kwegokya nemerobiria gendreta sembeo ye Ensoko TV hase mesa ya maya kurwa Ensoko ensa eyamo na boigo chinsa isatolit kuria ankyo no chikomerana nere Ishmael Mogere hirinanya koba kago kumanya ayagendrire kwene kyo busayara ene kigwe chinga kichaseboni gatwaro botkobia chenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagaria ya Brian Chaka Felistas Kabendi na boigo John Kebati kurwa studio ya kabere abane kebuna marigine chibi chango chara senchirengia tomerana nanda sembeo nyasaye kawanje.